batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Aziya 22 tarík Julai 2025. Yíantu dase añárar midiya báiye dase ekkán beci ferecanin hóbor ainniya, kessú fotó ar ekkán dase bidiyo. Toi nisottu ekkán leká asé. Yíanor mazé leikké de, ARNC, onora beggúne zano, zibá niki yar nuwa uggúa dase ettefak ettehad óiyoré Arkanor bútottu, Arkanor baáttu, kemottu, duniyar agagurattú mili zuliyoré, elains goríyoré, zibá niki ARNC baindé. Íbar hóde notija yián niki icára honnán, aziya dase Bangladec Rohingya rifuzi kemor mazé RSOr duwá dase zimmadar gunda aiyóre, añárar mozulum duwá dase Rohingya yuútore guli mariyóre cóhid gorí félaiyé, ar duizonoré dase beci hótara gáil gorí félaiyé, endilla aró uggúa dase fúañti mariyóre gáil gorí zaiboiccóti aró ezzonoré dase loiyóre giyé goi, aguwá gorí félaiyé. Toi hoitó saádde ki, hóde ARNC duniyar aga matáttu Ruáingar matá matá ókkol, ektivis ókkol, beggúne loiyóre dase ARNC bañdíyoré, ettefak ettehádor sáte, elainsor sáte bañdíyoré, notija yián niki tuáñra aziya niyalai diyó de, en hoitó saádde eriya. Beci ferecanir hotá mor Ruáinga báiyain ókkol, onoráre yar age yó hoóilam. ARNA banaiyóre ziro puainor mazé 4800 mozulum maa boinaindóre rasta boiçá gór sára bana félail, fura diyóre mari. Kessú mari félail, kessú gáil gorí félail, kessú ziyórot di félail, ar kessú baki accíl ín aij foijjonto gór sára ílla bana félail. ARNA banaiyóre. Ódode endilla ektivis ókkole banail de monot gorí didde. Endilla Bangladec Rohingya rifuzi kemor mazé haça haçi, mara mari, kuna kuni, aguwa goré hoto dhoilla perecani ókkol koume uçáil. Yiántu dase zetó thánda óiyoré koum aiccé, kem zetó cánti óiye, koume zetó nizor hókolla, nizor raitolla, nizor zobinolla fikír ókkol gorér, báfa sinda ókkol gorér, koum zetó ekká niyác félai faijjé, maramari kúnakúni zetó hom óiye, abar dase Yurufottú, endilla Bormát dase nicá biyari ókkol, Bangladecót táke de fatir namot teblet biyari ókkol, beggúne mili koum, fura koumottú bút gorór bóli hoóiyoré, ódode ítara zun manúic asé, ítarar loi mocuwara gorér de, ar honíkkar loi noó. En hoóiyoré fura koumottú bút gorór bóli hoói, abar dase 2025or mazé, Julai mazé aiyóre dase ki diyé, ARNC bóli hoóiyoré, foóila ARNA accíl de, A wá loi félai C wá di, abar dase nuwa báfe fati banaiyé bóli hoói, becá beci miting ókkol mosóitot, modarasat, endilla boóut zaga ba zagar mazé miting ókkol goilló. Onorá deikkó, iín duibar gorí louthai hoóidde hotá. Te aziya ARNC banaiyóre mac zai noó toré, háfta zai noó toré. Ítarar mataháte ziín niki ítarar ettefakor mazé, ítarar búthor mazé, ítarar zimmadarir mazé góille de endilla fatir manúic zibá niki RSO, Bangladecór mazé gañraiya dhahañitor faáti zibá Ruáingga koumor namor mazé boinné de asé, íbar dase duwá gundaiya aiyóre aziya dase honó hosúri sára, honókkan kessú nogorédde endilla duwá Ruáinggar yútore guli mariyóre ódor mazé mari félaiyé, ar duizonoré dase gáil gorí félaiyé, ar ezzonoré dase zaibar cóti kidnap gorí loigiyé goi. Yián né ARNC-r notija? Onoráttu mora noforibó. Onorálla duniya yián honó abadul abad notáibo. Duniyai táibo, tuáñra notáiba de. Beggún zargói. Endilla dhahañt hoó, gunda hoó, sur hoó, bodmac hoó, zeto dóilla asé beggún zargói. Onorár iín gorónor duara, onorá ziín néki gorí nofaribá, onoráttu ziín néki héçam nái, ziyán néki tuáñráttu hímmot nái Arkanot zaibollá. Ehón siríf mosala baki asé dé ki, holomor dé habosor honó ham nái. Ehón zodi Ruáingar dhuáñre zodi tulíyoré Arkanot zai faro, Mog bagiré mari faro, Ruáingar zomin Ruáinga loi baade, Ruáingar hóko Ruáinga nize baze loibó dé. Yá honó Bormár hókumote yó tuáñráre naingen sá, tháiran sá dibó dé noó. Mog bagi yó tuáñráre naingen sá, tháiran sá dibó dé noó. Ítara honó dec yían Arkan hoó dé yían Mog bagiré noó. Ún hodún dhahañt halotor uore ítararé mondhó bosí dong diyóre giyé goi dé. Yá eén thaimor mazé añára naingen sá, tháiran sá hotá hoiyúm, thaim íba fúrai giyói, holom loi statement leikkúm, thaim íba fúrai giyé goi. Ehónor thaim, ehónor policy mozin, ehónor politician hísafe, ehónor politic mozin báfile, Arkan hoó dé yían añára Mog bagiré mari loi baade, añárar right añára beggín nize baze banaiyúm dé. Siyasot nobuzíle yó abar buzó goi, zane dé únottú. Buijjó né? Eén thaimor mazé añáráttu dhuáñ loiyóre ham gorá foredde thaimor mazé ze manúiccún néki agreement goijjá Yurufor mazé, honó hátiyar ola faáti tulíyo nofaribá, íinot join ói nofaribá. Zodi óiyo dé óite gile, e decor kanun mutafek manúic íba zintú aiccé, éçe foóñsai dibou. Eén hoiyóre éçe thip diyóre boón sain diyé. Endilla hodún manúicoré tuáñra loiyóre ANC banaiyó, únoré zimmadar banaiyó, galor fágattu dase, fáçattu dase, kúliyóre hoói nofaré dé éilla hodún manúic zok de Arkanot zaibou, zimmadar ún. Galor fáçattu dase, añára Mog bagiré mariyúm, e hotá ganot dé hoói nofaré dé éndilla hodún manúic. Hátiyarar nam dóri nofaré dé manúic, fatir nam dóri nofaré dé manúic. Aró dase intarviur mazé aiyóre hoódde ki, añáráttu Mog bagir loiyóre mila foribóu, Mog bagir loi hotá hoiyóre dase añáráttu zomin luwa foribóu, añárár rait luwa foribóu. Mog bagi dec yíanor dase zimmadar néki, dec yíanor raza néki, dec yíanor hókumot néki? Córom nolage intarviur mazé hoódde, onor baf zibá néki accíl, íbar dase samcagiri, íbar dhula buwá Moge goittó dé. Tuáñr zibá baf accíl duniyaittú giyé goi. Bahádur hímmotola zibá néki onor baf accíl, intarviu doódde íbar hoóidde. Tuáñr bafor samcagiri Moge goittó dé. Tuáñr baforé Moge dhoraitó dé. Aziya e Mogor dase samcagiri goríyoré Ruáingga koumor hók magití goi. Yar age 20-50 komiunitiye Yuruf, Amerikattú, zaga ba zagattú joint statement lekí Mog bagittú hók maggila dé monot asé né? Mog bagi dase fundor mazé dholú mariyóre tuáñrar statementor mazé dholú tuli dil dé monot asé né? Ó begairot ókkol, aijjó hoódde ki Mog bagir loi miliyúm boi. Galor fáçat tui yián hoói nofaros, añára tó politician hísafe, political war, mani international politics hísafe dase añára duniyair matahate lobi goijjúm, ziín buddí diya foré ín diyúm, siyasot ziín gorá foré ín añára goijjúm. Zibá Arkanor mazé fati, hókkor fati asó, Arkan Rohingya Salvation Army, tuáñra ham goró, añára tuáñrar fúañti sáñt así, galor fáçat tui yián toóle niyalai nofaribí kiyá? Tuáñra dase Kiristanor mazé zaiyóre, Kiristanor decor mazé zaiyóre tuáñra ki goijjó? Bon sain goijjó goi, nationality loiyó duwa. Toi tuáñra Ruáingga koumoré nationality loi diba de néki? Ruáingga koumoré zomin loi diba de néki? Koumoré ar hotó boñt diba? Begairotor fuain ól. Begairotor fuain no, tuáñra begairot de. Añáttu yián hoilé begairotor fuain zodi hoiddé de gile guná óibo. Yián añí Allar hañsé toba goijjum, kiyólla atikká galottú aigiyói de. Kiyólla tuáñrar baf ziín néki accíl, tuáñrar maa, tuáñrar hándan ziín néki guzori giyói de accíl, ín bicí kabel manúic accíl. Duniyaiye dhoraitó, Bormar hókumote dhoraitó, duniyaiye yó sintó éndilla manúic accíl. Aziya éndilla maincóttu tuáñra ki óiye de hoór né? Hodin dase gom ammottú dase hodin dhéñça am dóruwa. Yó dase tuáñra dhéñçi uçá dóijjo de. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah dase buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa